Ado nan mantiak, eh. Ado nan manjongkek, eh, mati karancak je. Baa lai, Mak, iduik ko susah bana, Mak. Dari zaman dulu ka zaman kini, Mak, bantuak je iduik bana, Mak. Lah barubah-rubah nasib wak tu, Mak. Mak! Mak! Oh, Mak! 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 Patang ayo lah, Pak. Manga? Pai manyuci. Lah banyak kain wak. Alah, apalah, baras kain wak lai. Adiak-adiak kau yang mantiak tu kama? Ndak tahu, tadi pai lalai, kama ko lah. Ka siko lah ko lah. Ko tu, Mak. Kau duduak siko, ah. Jan kau tiru parangai inyo tu, Nak. Inyo mati karancak, jan bia je lah awak sederhana, Nak. Kau jan kau tiru gaya amak kau ko. Baa, Mak? Ciek anak, ciek laki. Bahayo. Bahayo amak kau dulu, Mak. Kau ko samo keluarga kau tu beda ayah. Beda ayah, eh. Patut kami liek, awak ni paling kamek nampak. Iyo, iyo. Anak mak yang nomor satu ko paling kamek. Yo, amak sayang, salah beli. Sayang kau ya? Urang Inggris. Ya. Jan kau tiru lo gaya amak kau lo, Nak. Emang amak anyo, Nak? Lai tahu dek kau. Ciek anak, ciek laki. Bahayo tu, Nak. Baa lai, Mak. Ingek je lah, Mak, maso penjajahan dulu, diirik-irik je urangnyo, Mak. Kau tu madam masalah. Deh, lamak paniang. Mak. Ni jaleh deh, Mak. Ndak buliah diungkit-ungkit masalah dulu doh, Mak. Iko nyo masih ketek, Mak, alun tantu itu nan ka Mak caritoan tantang awak ko lai, Mak. Ketek ado kau ko. Lah banyak rajo siko samo yang anak bujang ko mah. Ni pernah diawai urang? Indak. Yo pernah. Iyo, Nak, ya Allah. Alah, Mamak, kalau bacarito jo amak ko, Mamak. Amak ko katiok lah pikun ko, Mamak. Pikun aja dek kau. Amak, iyo, Mak, pikun, Mak. Mak ungkik-ungkik je masalah dulu, Mak. Tahu je lah, Mak, penjajahan, Mak. Aden tahu maso-maso dulu penjajah itu dek kau. Iyo, iyo. Paniang wak mangecek samo amak ko. Diam se lah, Mak, lai. Or, Janan! Kok ndak, Mak, bia je lah, Mak. Ako suruah pulang, suruah manyasah baju basamo-samo, ndak akau je doh, Nak. Baa ko, mati ka mantiak se mah, Nak. Iyo, Mak, wak pai cari bawa lo. Kak, baa bantuak den babeda jo Kak, dak? Aden manih surang, dak? Eh, awak nak kakak tu samo. Eh, palo apak kau dek kau, Kak. Aden jo Kak, dak? Aden sangko amak ko balaki-balaki se, nak. Baa tu bantuak awak babeda-beda dek, Kak. Caliaklah siapo tu kakak nan partamo awak tu, dek. Kamek bana, nak. Banyak nak raja-raja. Aden, jankan raja, gajah nak pun nak kayak dong. Ibo nak ati den dek Kak yo. Ha, nan ciek den si Fatimah tu anak kesayangan amak lo, jo anduang. Aden, anak ka banci den dek Kak, padahal aden anak bunsu. Amak tu elok inyo tu, samo sadolah di awaknyo. Aku tu je yang madanyo. Aku bantuak nan mada lah, nak, Kak. Iyo, samo awak baduo nyo. Ibo ati den dek Kak mah, amak tu si Fatimah dijodohnyo jo raja, den ndak dijodoh-jodohnyo doh. Jadi laki ko surang. Susah ini ya. Amak tu tahu aku tu ndak suko dijodoh-jodohan tu, angkonyo ndak mau dijodohnyo doh. Oh, iyo lo, nak, nak. Amak tu elok ka awak tu, nak, Kak. Barek bana ko, Kak, ko duduak mah degek tu baruak dari tadi nyo, Kak. Ancak nan baruak tu, ancak jo den lai. Ancak dari ko saketek. Kan, kalera aja. Ngeng, ngeng, pip, pip, pip. Ngeng, ngeng, bum, Nur, bum. Jana. Aduh, aku dia? Aku mangaja den, Kak. Aduh, aduh, ah. Pak, Pak, Pak. Ah, mangaja nak den je kau. Ayo, Pak. Rusak bana awak tu jadi anak tu, nuruik. Lah, ampas beda gadang lo pado badan den dek Kak ko, ah. Eh, amak. Amuah amak suruah doh. Amak, kaki wak sakik. Dikaji anyo ni, Mak. Ado amak suruah main sepeda tadi. Awak latihan olahraga. Tiru Fatimah ko anak. rajin. Beko kalau di rumah sajo, wak gapuak badan wak beko. Fatimah je di rumah kuruih je nyo tu, ah. Inyo makan hati, Mak. Samo kalakuan ko jabat ko, yo. Kayak penjajah Balanda. Akau ko bela lo, eh. Amak, ndak buliah gitu doh. Inyo tu mah dah bana, Fatimah. Kok lai bisa dikecek nak baa doh. Jan bela-bela jo, eh, Fatimah. Kau atah peda tu ko bae manyasah deh tu, ah. Fatimah, aja anduang, Fatimah. Iyo, Mak. Aduh, sakik. Kamalah dak si cucu lun tadi lah, wah. Cucu ni banyak, eh. Mati ka bangkik aja. Kok janu ni dah pajajah tu, ah, lo. Mangan doang. Mangan nampak dek ko cucu. Apalah anduang ka batang aia awak, Pak. Beko dicilok lo anduang urang beko. Aia. Iyo, lah. Kau bawa. Kayu kadang-kadang mana? Ah, itu jangan nak aku kata kau tu dah. Anes mo dek kau ko. Aku ni jalan. Ada ni tanggal lah tu. Malu ko. Aku ni aku sajurang lah. Aduh, sakik ah. Kasih. Lain mak ko. Sama. Janiah aianyo pincuran gadang, rami urang mudo yo mamak di sanjo hari, rami urang mudo yo mamak di sanjo hari. Minyak pancucian yo. Ah, nyek, Mak, itam kulik den. Namonyo babatang aia, kecek lo, bukan hotel, kan? Ah, nyek. Anjir. Pati ka mandian je, kau tiru Fatimah tu, ah. Eh, Fatimah, Fatimah, Fatimah. Fatimah tu, Mak. Dia pandang lo, dia mancaliak. Amek bana, Mak. Amek, Amak dulu acok jalan-jalan. Eh, bacewek, Amak. Bacewek lah, Mak. Apa carito, eh, Mak? Apa carito, eh, Mak? Kecek kalian lah, Mak, nak bacewek dulu. Eh, Bu, berarti dah buliah lah bacewek, tidak, Mak? Cinta pertama Mak, Mak. Kayak cinta segitiga. Wah, buat game lompat dulu, ya. Capek lah, capek. Fatimah lah tibo di tangah iyo, kalian malah. Iyo, capek lah, Mak. Capek lah, Mak, ah. Capek lah mangengak se kalian. Lu jalan-jalan mangengak se lah. Capek lah, Mak. Capek lah. Siapa tu, ah? Inggris pati lah, tu bantuak dalam Inggris, Wak. Iya. Jangan lah jalan dua. Jalan, jalan dua. Makanya andong kan anak pai juo. Aden lu mandi-mandi tigo hari lah, eh, lah busuak, ah. Pasti lah, andong awak je mati ni, bos, tempat andong. Ya, ya, ya. Aduh, Bang, jalan dong. Kita jalan. Apo mati kau rancak je nampak dek den mah. Mati kau rancak je kau. Iyolah, suah, tapi jan mati kau rancak je kau. Aden ka mancari laki mah, dak, Mak? Tadi den suruah ka tangah aia, kau nak muah lah. Iyo, kecek den. Fatimah, Fatimah. Fatimah, baa lo nan diimbau inyo ko? Pai kau, kau. Nak laku den dek kau dah. Fatimah, Fatimah, kecek eh. Alah. Wah, kalian mati. mati kapedean je. Pelah manyasah awak lai. Pelah. Pelah.